Kapa ʻia kēia garden lime. Yeah? He um, magnesium carbonate ka hapanui. He magnesium carbonate, calcium carbonate. Um, ʻo ia, calcium carbonate, ʻo ia ka hapanui. Um, no ka mea, uh, kekahi manawa, ke, ke nānā ʻoe i ka hua, uh, ʻike ʻoe i kēlā ʻano mea palaunu, yeah? Uh, he pilikia nui kēlā uh, no nā ʻōhiʻa lomi. Uh, hele nō a palahū uh, ka, ka lalo o kēlā hua, yeah? Uh, ʻaʻole hiki ke ʻai. No laila, uh, he aha ka pilikia? No ke aha mai? Well, ʻaʻole i lawa ka calcium i loko o ka lepo. A no laila, um, ʻo kēia garden lime, ʻo ia nō ka mea e, e hoʻoponopono ana i kēlā pilikia. A ma muli o koʻu ʻike ʻana i kēia fruit end rot uh, ma, ma luna o koʻu mau laimi, uh, ua ninini wau i kēia mea a puni koʻu mau kumulāʻau ʻelua ma ʻō, ʻeā? A ua ninini wau a puni nā, nā, um, ʻŌhiʻa lomi ma kēia māla kekahi. Um, i, i, inā um, ulu ʻoe, hoʻoulu ʻoe i nā mea kanu ma o ka um, aquaponics, he mea nui kēlā. Mahalo no ka hoʻolohe ʻana mai.